こんにちは。Hello, 私は日本語です。I will talk in Japanese. 今日は英語でしなきゃいけないのと言ったら日本語 Earlier, でいいと I おっしゃったので、 asked もう本 if 当にほっといた I しま should し do て、it in そんな English, and I 90 was 分も told と it's てもと okay て to も do 英語 it でやっ in たら、もうバ Japanese. テてしまいます If が、I had to do い it つもま in さかこん English な for に 90 minutes, I would ス be タンディング exhausted. オーディエンス And が多 it's いとは思いません such で、a 大 big 丈夫ですか？ audience, 立 and ったまん many ま of の you 方、are on 心 feet. 配しち Are ゃう you けど、alright? 大丈夫ですか？ You make me worry. 本当に驚きました。はい、It's 何か言ってる。 surprising. Someone is saying something. マイク、そう。Is it microphone? 聞こえ出しましたでしょうか？ Can you 聞こ hear え me たら now? 大丈夫でしょうか？これぐらい Good? まだ聞こえません。Not yet. これぐらいどうでしょうか？聞こえますか？ How about it? How どう about でしょ it うか？後ろ now? の方、 Good. You in the back. 大丈夫かな？ Good. こっちが聞こえません。 I can't hear you. What did you say? OK？ 大丈夫ですか？ Good. 割れちゃう We のね、声 can't が。turn up the volume まあ、 too 天井もそんな much. 高くないからあんまり That 大きくする would と割れ cause ちゃうかも。 echo because よろし the いですか？ ceiling is not high enough. すいません、立った上に聞きにく You're かったら on 本当に feet and you 申 can't し訳ない hear と思います me. けれど That would も、 be bad. いやでも本当に、Anyhow, すごい、熱気で、I am feeling 緊張いたします。 such heat and excitement, which あり makes がとうご me ざいます。 nervous. これでこうやって飲むんですか？ Thank you. Oh, should I drink it this way? まあいいですけど、まあその遅刻が It's 来るでしょう。 okay. はい。 A glass will be delivered soon. まあ私は本当にこういうアカデミックなね、Well, I 雰囲気は本 haven't 当に久しぶりで been ございま to して、 such 全 an 然そういう academic とこと縁のない place. もう映画界のドロドロした中で、 Usually, my 毎日 workplace is super 時 messy 間に追われ world て過ご of しておりますので、 movie industry, 本当に and I こういうお教室に always 来て、 fight 若い皆様方 deadlines. の顔を見るというだけでも So 非常にリフレッシ it's ングな really ことで、 refreshing to see 嬉しいことでございます faces が、 of まあ many な younger んといっても people 私の話は映画のことでござい in ま the して、 classroom. まあ難しいお講義はいつ And も I 皆 will さんね talk 聞いて about らっしゃるから、 movies. 今日 You は are もう used 肩にも to 本当に listen to リラック academic スしてですね、もう lectures. 映画の But 話です。 today, 映画で please す。 relax, もう sit 娯楽です。 back. エンターテイン It's メントだ about から、 movies, it's 本 about 当に軽い entertainment. 気持ちでね、まあもう本当に毒にも薬にもならないかと You 思 know, うけど、it まあ might なん not かね、 be doing any ちょっ good と or でも harm, 先輩 but としてね、皆 hopefully, さんがヒントになる as ことがあれば、 someone もう私は who それで is older than you, 幸いだと思います。 I can, if I can talk about something useful for you, 少し先を歩いたってそれだけです。 you know, 本当に I たったそれだ just けのもので was して、 born まあ、そこ before の中にね、少し先に歩いた分だけなんかまあ自分で学ん walking だ ahead こ of とで you もあれ in ば、 life. ここでお話しして、で Is それが there まあ something that 後 I からいらっしゃ learned る in 皆様 my 方に、 life? ほんのいつ You か know, ね、I want to あの share 人がああいうこと言ったな with ってい you うようなヒン here, トがあれば、とても and それでも hopefully you 幸い、ま find ずは it 楽しい映 useful 画の or 話で helpful 過ごしたいと思いますし、 later. まあ私もね、翻訳をしているわけ And ですけ I'm ど a も、translator. 翻訳者というのは、話が下手です。 Translators are not good 翻 speakers, 訳を and やるって人 that's は why 自 we 分で choose そ this の profession. 翻訳するものと対峙して脚 Translators 本家である人は決して翻訳に向かないわけ are です。それ not は別の仕事があるわ sociable けで、 people. 翻訳者というのは大抵こうIf 自分の部 you 屋 are にこもってね、 sociable, コツコツ you コツ don't とやって、 choose それ this が正 profession. 確になってるからそういう仕事を選んでい We るわけで、 like confine 私は ourselves in ま a さに small 本 room 当に and ね、 work 人の on 前 the で written 喋るこ words. とは自分の言葉で喋るこ I do とは not あんまりご have ざいませんし、この通り a 早 lot of 口で opportunity to speak どん for どんどん myself 話 in が飛ん public, できてしまい and ましてですね、 like you can see, 今日 I は皆様 talk too この辺に fast 来ていただいて、 and まあ I どこ all に over 話 the がいいか自分で place. もわからないですけ I ど don't も、 know today 遊び where に I 来ても end らう up, とかね、そういうことがあると、 but せっかくあ hopefully, れなのに来ていただいたのに、やっぱり you know, 何 you かご because 質問 you're があ here, れば答 if え you に have したい any と思いますの question, で、大体まあ I 後半の方でなるべく時間を作って would like to Q&A なん answer かもで as きたらやりたいと思い many ま as すので、 possible, so I'm 話を gonna 聞きながら save ね、 some そ time の先 for ちょっと聞きたい Q&A. とかそういうのがあったらちょっと So if 頭 you の have a 中に question, 移 you していただい keep て、 it, でそれを後でお答えす and るような then こ you とにしたい ask と思 me います。later. ありがとうございました。 Thank コップが you. 来ました。ありがとうござい Thank ま you す。 for the すみ glass. ません、どうも。はい、ありがとうございました。それでまあ、Well, 今は私はまあ非常に、
I just came here from a preview room. Let me talk about the situation I am in right now. If you go to Yotsuya subway station, you see a big poster of Gang of New York. It's been there for like 3 months. It's everywhere. And it says December 21st is the release date. But the reel of this film came yesterday. And they just carried it here by airplane instead of sending it over because there's no time to ship it. And this is a 3-hour movie. It's a big piece of work. And we have only 2 weeks until the release date. And in 2 days, there's a press screening. Before the release date, it's shown to the press. We have to show it to the press because we have to advertise the movie. And that's in 2 days. And the film just came yesterday. The other day, DiCaprio and Scorsese came over to attend the film festival in Tokyo, and there was a premiere for the first time in the world. And that was actually, the film at that point was not finished. It was still work in progress. Director was still editing. Director took it back after the premiere to the States and continued to edit. And in order to make it in premiere, I was working on the translation 2 weeks ago, and then it's not completed version yet because they're still working on it. So updates came to me one after another, and every time I get the updates, I have to update my translation as well. And finally, yesterday, the final version came over, and they added the closing credits. In the premiere, there was no closing credits. So now the credits are added, and the U2, the theme song by U2 was added too. So now we can say that we can make it in time for the release date of 21st. We are like out of breath, very nervous. It's the film steaming hot out of oven. And this new film will be finally distributed to the theaters all around Japan. You would expect the big films like that will be complete way before the release date, but it's not true. Harry Potter is like that too. Always tight schedule, and those big films are simultaneously released in the US and Japan. So same timing of release date. So this premiere happened before the release date, but the filmmakers never give any thought to the release date in Japan. They never worry about translator subtitles. So that's why the people like me have to run around behind the scene. So it's always like that when we work on the big films like this, like Harry Potter or Gang of New York. So it's my seasonal event every year, always fighting deadlines. This is the story of my life, 365 days. So it's a very valuable opportunity for me to speak in front of you.